Lae. Lae. Lae Tobi. Si Maruli, Lae. Si Maruli, na naeng markos di tempat ni lae on. Olo, Lae, bah. Bah, bah. Ai, Lae, Lae. Songon na leleng ibuka lae na pasuhur mulu, Lae. Kos, Lae, masih ada, Lae. Masih ada. Baru mulai kali ini, bah. Masih lima tu, Lae. Oh, dia udah pergi, Lae. Ai, Lae. Bawa dulu, Lae, kan, ayo, masih ada. Tenang, Lae, ku. Jadi, di kamar tu, tong, Lae. Kan ini dong, bapak kos na, Lae. Ale, das sude do barak do, Lae. I do. So, aku mau ngalap sete, apa pergi pole? Tapi, pas ada putar, Lae. Aku semua kali do, ada pe main cek, tapi. Oh. Jadi, holan do, Lae. Betul, Mak. Ale, dok, bapak kos kamar dua, kan, Lae? Oh, di kamar dua, Lae. Ah, kebetulan lampu gang on agak mati, kan. Jadi, gula, ro bapak kos, tur pe lampu di lain, ngena. Sonang mabiar si Purba inna. Nah, itu, kan agak gula, bi. Tapi ada kamar dua. Dia mau ngaku pamasuk, Lae? Oh, dia tiap saat. Hias do patali, Lae, on? Hias, Lae. Baru cuci di anak tara, Lae. Kayak inces lu, Lae, nih. Lae, jolo kamar dua. Lae, kamar dua, Lae. Itu dia, Lae, ya. Kamar ni nasi na isi. Lae, masuk, masuk. Yang lain, kira ni kamar lain. Buka sepatu ko, Pak. Udah, Lae. Ah, jadi, Oma. Kurang barang-barang, Pak. Ah, kan bapak kos do tong. Makana, oh, oke. Kon, adong do sadari, Lae, so rapi-rapi tong, so rapi sude kan. Oh, nang atusi, Lae, anggo nga leleng kosong. Sude naeng piga kamar naeng, songon on ma sude naeng kamar na bapak kos i. Bapak i kan parusaha do, usaha kelontong-kelontong san. Oh. Jadi angka bekas-bekasna, besok ma iba ni ma daripada kosong jauh ini ma i. Wih, betul ya. Ale, so ma mulai songon ate, so pe siang-siang i sogot. Oh, wih, lae ma, mantap naeng lae mangatur i kan. Karena so, baik, laho karejo kan. Tapi mulai botari dah jam-jam 6. Jam piga lae laho karejo? Jam 8 ma tong. Tapi na mungkin parani lae mangalehon kunci tu ate. Makana, atik na menyamar do lae sebagai perampok kan, ya, si Bruno tu. Atik na perampok do lae. Harus terjadi kita lae, ya. Iya, tong. Pada siseda na songon i lae. Jadi, ma tong kondisi kamar lae. Ai nga piga bulan na kosong. Iya, deh. Di kamar ni lae sebelah dia do? Samping mana tu? Sebelah-sebelah do ita. Oh, masih on. Sama lah, berang ni lae kamar do, so? Buru tong. Berang ni lae kamar do. Sebelah-sebelah do ita tong. Apalah. Lo misi on barak kon? Lo misi. Berang ni lae tong. Kamar do. Sebelah do tong. Nah. Oh, sudah. Oh, do tong kamar do lae. Boi masuk lae. Boi tong. Ale, buka lae sepatu ni lae tong kan. Stop dulu lae. Oke, oke lae. Ini do tong kondisi ni kamar do ni. Iya, iya. Toe ma lae, maklum ma lae molo agak, kan, agak rudut. Oh, lo nggak tuh, siapa karejo? Karejo, deh. Sepata, dang, aha. Oh, lo. Waktu kan. Ya, iya, di. Boleh nampak do, mungkin jendela na. Marjendela tong lae. Oh, kamar ni lae dang marjendela ke. Ai, i ma, di. Ale, adong do piala ni lae. Ai, songon na saku do itu. Sudah soker masih ada nih, Bang. Sudah soker sudah. Iya. Oh, tong tingki kuliah do au. Iya, nah. Jadi pariwat na lae tong do, na suka-suka ni, iyo. Suka-suka ni na hansit. Oh, sude do na hansit, lae, na hansit do sasonang. Iya, sasonang na sasonang. Jadi, sama tong kamar ni lae, sebelah do ita. Jadi, oh, so jadi lae, so, boleh ita curhat-curhat tiap hari, cerita-cerita, masalah karejo, masalah kami. Oh, ini sorong ra libur ni lae, ya? Libur tu Sabtu Minggu do. Oh, kan libur ate. Iya. Oh, emang lae. Iya. Songon dia ma denggan tabaan. Oh. Ale mangalompa i so do lae manang manuhor ida. Mangalompa tong, karena anggo mejiko minum ya. Mejiko mau hahat tong. Ege, mejiko pusi ege. Kabel ni, likon kabel ni. Molo nga, murah, murah do. Iya. Ale untuk sementara, oh, tapake, ya. Tapake, ya, minta tolong dia, dia. Artina deba, isi yang sempat mangalompa, mangalompa kan, i do. Oh, lo. Nah, harus tugas-tugas kan, i do. Kesibukan masing-masing kan. Adong piringku soro, wah, nggak ngerti bagudung kosu. Ai, ale, tang coba dong kan leho ralai. Oh, lemah, si kurang bagulung sia, marsak au. Aul sia do cakir sia. Kau dia sutong i belai. Oh, songon dia biasna le marhillong pe tong do. Lomo-lomo roha ni bagulung. Dia marhillong lomo roha ni bagulung. Oh, lomo. Gawat do lai. Mau be parken. Jadi do le, emak. Sona jam, anu, terasa dengan sepi. Tong pe masih tujuh juta tak sona. Ade. So, apa tinggal lai, tanggal lagi lai. Lai apa lai ya, Bun? Nah, ayo kita ngopi sama nama. Ini dia meta mangan. Iya, gua apa mangan? So meta na sok kono. Ini punya dulu. Di warung di Simarulak i meta. Simarulak. Apa dulu itu sih? Nah, ale do le es batuna pe. Es batuna. Oh. Ah, om manjalo utang do tong. Berarti marutang do berarti lagi. Apa mate do le? Oh. Anu mau telepon muse. Padahal ring berarti. Pipa utang do nang le. Ayo. Semangat malah. Ada tu skor pada bingung. Oh, iya, iya, aneh, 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 au coba mangan le. Es batuna pe nang ngali. Waduh, es batuna. Nangko tu dan na so ibadah. Pokokna, ujalo. Teman saya. Ada nang ngali. Nang ngali es le. Oh, lo. Gula na pe nang tarida. Silakan tarida. Jadi, masalah itu apa? Ya, aku mau tasnya, ya, apa ini? Tong dulu kerja sulle, lu juga tetap kuasa nang. Apa ini? Langsung mandi dulu, Bang, nih. Buru mandi sulle. Bang, mandi dulu lah. Itu sama buru-buru nak ngale. Tapi mandi sulle, salah itu mana lagi? Oke lah. Udah? Oke, oke. Barang lah, masih kamar mandi dong sih. Ada yang nang padus pete kong ani. Nah. Sebelah di kamar mandi. Tu kiri, tu kanan, sebelah ujung mana lah. Oke, oke. Mak, mak, lu malah. Dah. Oke, Bos. Au pe songon na lojol.